Parolas Varsovio, la naskic urbo de Esperanto. Coran bonvenon, gesignoroi, en la 1114a Esperanto elsendo de la Pola Retradio el Varsovio, audigianta mercrede la 3 de novembro 2021. En nia hodiaua elsendo Barbara Pietrzak, Milada Szwedo, Krystyna Grochocka kaj Maciej Jaskot proponas auskulti komence aktualaĵojn kaj sciencbultenan temon pri robotika fibro Omnifiber. Hodiaŭ ni invitas sekvi kun ni la 117 fragmenton de la romano Quo Vadis de Henrik Sienkiewicz en la Esperanto-traduko de Lydia Zamenhof. Komence bonvolu konatiĝi kun niaj aktualaĵoj. Laula agenteio Nielsen, Pollando estas la plej granda ĉokolad mercado en la centra orienta Eŭropo. Samtempe ĝi estas la kvara en la mondo eksportanto de ĉokolado post Germanio, Belgio kaj Italio. Laŭ la lasta raporto de Nielsen, rezultas ke la valoro de la pola ĉokolada eksporto egalas al preskaŭ 2,1 miliardoj de dolaroj, kaj dank' al tio ĝi 7,3% partoprenas en la monda eksporto. En 2012 Pollando notis la plej grandan produkto crescon egalan al pli ol 13%. En la lastaj dek kelkaj jaroj la konsumado de ĉokolado je statistika polo kreskis je ĉirkaŭ 30% kaj egalas nun al 5,2 kilogramoj. La mondaj konsumantoj de ĉokolado estas aŭstroj kaj germanoj, kiuj konsumas preskaŭ 3 kilogramojn da ĉokolado pli ol poloj. Laŭ la raporto rezultas ankaŭ ke meza polo por dolĉaĵoj enhavantaj kakaon elspezas ĉirkaŭ 190 zlotojn jare. Al la plej popularaj kalkuliĝas ĉokoladkaheloj kaj pralinoj. La ĉokoladprodukta segmento sur la pola merkato valoras multe pli ol 2 miliardojn da zlotoj. Du trionoj de la vendovaloro estas ligita kun laktaj ĉokoladoj. Inter la omaĝotoj de la 2022 la pola sejmo enkalkulis Maria Konopnicka kaj ŝian literaturan verkaron, taksinte ŝin unu el la plej elstaraj verkistinoj en la historio de la pola literaturo, elstarigante ŝian patriotan agadon. En majo 2022 pasos la 180 naskiĝdatreveno de Maria Konopnicka, verkistino, poetino, tradukistino kaj publicistino. Orfiĝinte en la aĝo de 12 jaroj, ŝi ricevis de la patro edukon en la etoso de patriotismo kaj kristana tradicio, kio grave influis ŝian literaturan formiĝon. Ŝi debutis en la periodaĵo Kaliŝanin en 1870. En 1881 ŝi eldonis la unuan poezikolekton. Ŝi redaktis la periodaĵon Świt, kunlaboris kun Bluszcz kaj kun multaj aliaj polaj periodaĵoj en tri anekspartoj de Pollando: Rusio, Aŭstrio, Prusio kaj eksterlande. Ŝi famiĝis pro novelverkado kaj pro la porinfana literaturo. Ŝi okupiĝis pri literatura kritiko. Helpe de siaj literaturaj verkoj ŝi protestis kontraŭ antipoleca politiko de la aneksintoj kaj socia maljusteco. Ŝi kunorganizis proteston de la monda publika opinio kontraŭ germanaj represalioj rilate al polaj infanoj en la loko Vrześnia ekde 1901 ĝis 2 kaj elproprietigaj leĝoj. Konopnicka batalis favore al la virinaj rajtoj kaj helpadis al personoj malliberigitaj pro la patriotaj motivoj de rusaj aŭtoritatoj. En 1902 en Krakovo kaj Lvovo okazis la solenadoj de la dudekvinjariĝo de ŝia literatura laboro, kaj unu jaron poste kiel donacon de Pola Nacio ŝi ricevis biendomon en la loko Żarnowiec.
Si estis honora membro de la Societo de Popollerneoi cae de multae societoi cae institucioi sur la pola territorio en Europo cae Usono. La resolucio de la pola Seimo elstarigas sian poesiajon Rota, la juro, patriotan vercon contrau la trud germaniga politico en la prusa anexo parto, quiu ludis apartan rolon en la historio de Pollando. Siai du noveloi, Mia poŝhorloĝo kaj La fumo, aperis en la Esperanto traduko de Kabe, respektive Jerzy Grum. Vi audas la programon de la Esperanto Radio Varsovio. Bonvolu nun aŭskulti nian sciencan bultenon. Omnifiber, jen la nomo de nova produkto de sciencistoj el Masaĉuseca Teknologia Instituto, MOITO, kaj la Stokholma Reĝa Teknologia Instituto, KOTOHO. Temas pri nova robotika fibro, dank al kiu vestaĵoj el ĝi produktitaj helpos al kantistoj, sportistoj kaj personoj post operacioj trejni ĝustan spiradon. Reage je tio, kiom grade ĝi estas streĉita aŭ malstreĉita, ĝi tuj reagas generante streĉon, malstreĉon aŭ vibrante. La spirfisiologio estas complica, cae ni ne conscias quin muscoloin ni usas. La texajo el nova fibro, capablas monitori la funcciadon de diversei muscol gruppoi, registri gin cae stimuli ilian movon. La nova fibro estas plurtavola, cae enen havas canaleton cun liquajo. Gia sistema controlas la geometrion de la fibro, stirante la liquaj fluon, dank al cio la texajo el gi creita funccias kiel muscolo. Gi estas anco equipita per elastei sentiloi, obligantei defini cium grade gi estas strecita. Texajo el gi productita estas tiom maldica cae elasta, che gi povas esti kunkudrata per normalei maŝinoj. Omnifiber estis farita el malmultekostaj materialoj, kiuj facile alprenas dezirindan formon. Ĝia ekstera tavolo estis kreita el materialo simila al poliestero, povanta havi longdaŭran kontakton kun la haŭto. Sciencistoi testis sian inventajon ce profesia cantistino, la patrino de unu el la fibrocreintoi. La speciala subvestajo monitoris cae recreis la funcciadon de spirmuscoloi. Giragis je ilia funcciado tiel, che cantistino devis alpreni conforman corpus internon cae giuste spiri. La trovigiantei en la fibro sensiloi ebligis al sciencistoi prilabori conforman nivelon de sensitivezzo cae reagado ce corpo de profesia cantistino, cae tiui donitajui estas helpai cae applicablai ce canto lernanto. Malgrau tio che la enconduca esploroi estis faritei lau la vidpunto de canto lernado, la samo estas applicabla rilate al sportistoi. Vestajo el omnifibra povas transdoni informoin al comenzanta curisto pri regul conforma spirado dum la curo au muscol funcciado base de informoi acquiritei pli frue de esperto plena sportisto. Kiel antaŭvidas la creintoi, la texajo povas esti utila ce pacientoi suferintei lesioin influanten la spirsistemon. Gi povas roli kiel la alternativa curatsmetodo ancau case de dorma apneo. La autoroi de Omnifiber laboras daure pri minaturigo de gia elektroniko kaj stirsistemo. Parolas Pola Retradio en Esperanto. Thank you.
Quo vadis de Henrik Sienkiewicz en la Esperanto traduco de Lydia Zamenhof. La cent dek sepa fragmento. Tiam la arenon en curis centoi da circai sclavoi, armitei per fossiloi, soveliloi, baleiloi, puscaroi, corboi por elporti la internajoin, cae sacoi cun sablo. Unoi fluis post aliei, cae sur la tuta areno exvarmis febra agado. Tui oni purigis gin de la cadavroi, de sango cae extrementoi, trarastis, ebenigis, cae surshutis per dica tavolo da fresha sablo. Posten curis amoretoi, disciutante petaloin de rosoi, linioi, cae plei diversei floroi. Oni ecbruligis de nove incensoin, cae forigis la velarium, cer la suno, iam estis multe malaltiginta. Cae en la masso la homui rigardis in reciproce cun miro, demandante uno alian, tia plua spectaclo attendas ilin ancorau en tiu citago. Effective attendis ilin spectaclo, ciu neneu antauvidis, la Cesaro, ciu antau quelca tempo estis forlasinta la podion, nun aperis subite sur la flor covrita areno, vestita per purpura togo cae ora lauro crono. Decdu cantistoi cun citroi en la manoi sekvis post li. Nero, tenante argentan liuton, elpasis solene en la meson, cae riverencinte quelcfoie alla rigardantoi, levis la oculoin alla cielo, cae staris tiel nian tempon, quasau attendante inspiron. Poste li ecbatis la cordoin, cae comencis canti. Ho, luma filo de la tono, estr de tenedo, kilo, criso, ciel la sancton ilionon, al via gard sin confidintan, al achaiana venge vidonis, cae lasis la altaroin sanctain, sen rompe glor al vi flamantain, maculi per troiana sango. Treme vin vocis maliunuloi, foren pathanto argentarca, plore petegis vin patrinoi, vocante la fonda del coro, che sparu vi iliaen idoin, et stonon tusus tiui veoi, sed vi sminte al cor doloro, estis ol stono mal plimola. La canto shangiadisin, iom post iom, en plendan dolor plenan elegion. En la circo ecregis silento. Post momento la Cesaro, mem cortuscita, comencis canti plu. Vi povis per liuta sonno dispeli for la cor lamenton, dum la culon ec hodiau larm covras, ciel floron rosso pro tiu canto mal serena. Ciu el cindro irena schigas la brulo tagon del pereo. Cai vi permessis gins minteo. Cetio lia voce ec tremis, cai malsecigis la pupiloi. Sur la culharui de la vest pastrinoi aperis larmoi. La popola auscultis silente, antolgi explodis per longa dauranta uragano de applaudoi. Dume el exterre, tra la vomitoria, malfermitei por aerumi la circon, audigiadis knarado de veturiloi, sur ciuin animetis la sanga in restagioin de la cristianoi, viroi, virinoi, ca infanoi, por ilin porti alla terurei cavoi nomatei puticuli. Cae Petro, l'apostolo circauprenis per la manoi sian blancan capon, cae vocis interne, signoro, signoro, al ciu vi donis la regadon de la mondo, cae cial vi volas fondi vian metropolon en tiu ci urbo. Dume las uno mallevigis occidenten, cae scenis solvisin en la vespera ciel rugio, la spectaclo estis finita. La masoi comencis forlasi l'amfiteatron, cae fluegi en la urbon, tra le lireioi nomatei vomitoria.
Nur la augustanoi malrapidis, attendante che la ondo traflu. Tutta ilia aro forlasinte sia in locoin, gruppigis apud la podio, en ciu la Cesaro aperis de nove por ausculti laudoin. Quancam la rigardantoi navaris al ni applaudoin tui post la fino della canto, por li tio ne estis suffice, char li attendis entusiasmon proximam al freneso. Vane sonis non laudai himnoi, vane la vestpastrinoi chisis lien dien manoin, cae rubria clinigis de tio tiel, che sia ruggbruna hararo tusis lien bruston. Nero ne estis contenta, che li ne sis tion casi. Mirigis lin, che samtempe maltranquilingis anca utio, che Petronius restas silenta. Ia vorto e lia buso, lauda, cae cune trafe gloranta la valoro in della canto, estus ci momente granda consolo por Nero. Fine ne povante el teni plu, li signis al Petronius, che ciam tiu cianiris la podion, li diris, ec parolu, che Petronius respondis malvarme, mi silentas, cer mi ne povas trovi vortoin, vi superis vin mem. Tiel anco al mi scenis, tamen tiu popolo, ciu vi povas postuli della hibridoi, che ili comprenu poesion? Anche vi rimarchis, che ogni ne dankis min tiel, tiel mi meritis. Cer vi electis malbonan momenton. Tial? Tial che la cerboi, malsobrei della sango d'oro, ne povas ausculti attente. Nero cun premis la pugnoin, cae respondis, ha, tiui cristanoi, ili bruligis Roman, che non ili anche un min suferingas. Che in puno in plimi el pensu por ili. Petronius rimarchis che li iras malbonan voion, che che la efico de liei vortoi estas contraua al tiu, cium li intensis atingi. Tiel volante turni la attenton de la Cesaro en alian directon, li clinigis al ni che flussis, via canto estis mirinda. Se mi faros al vi nur unu rimarcon, en la quara verso de la tria strofo la metrico lasas ion por desiri. Nero ec flamis de honto, quasau captita ce malglora faro, rigardis timigite, cae respondis same malaute, vicion rimarcas, missias, mi gin bonigos, sed neniu pli tion rimarcis. Vere? Cae vi, iela dioi diru al neniu, se via vivo estas al vi cara. Ietio Petronius cuntiris la brovoin, che respondis quasau cun explodo de nuo, che la ceso. Vi povas dia condamni min al morto, se mi vingenas, sed ne teruru min per morto. Cer la dio i plei bone, stias, ciu mi gintimas. Dirinte citione, li comencis rigardi recte in la oculoin de la Cesaro, che tiu ci post momento respondis, ne colleru, vi stias che mi vin amas. Malvona signo, ec pensis Petronius. Mi intensis inviti vin ciuin hodiau al festeno, parolis Nero, sed mi preferas resti sola cae poluri tiun malbenitan verson de la tria strofo. Crom vi, la eraron povis rimarchi ancorau Seneca, cae eble ancau secundus Carinas, sed tui mi liberigios de ini. Dirinte cition, li alvocis Senecan, cae annoncis al ni, che li sendas lin cun Acratus cae Secundus Carinas en Italuion, cae en ciuin provincioin, ordonante al ini havigi monon el urboi, el villagioi, el famai temploi, unu vorte el cie, cie ogni nur povis gin trovi au eligi. Sed Seneca, ciu comprenis, che oni comisias al ni la rolon de premisto, sacrilegi ulo che il rabisto recte rifusis. Mi devas iri camparon, signoro, li diris, che tie attendi la morton, cer mi estas maliuna, che i miei nervoi besonas riposon. La iberiei nervoi de Seneca, pli fortei oltimi de chilo, nestis eble malsanai, generale, li tamen fartis malbone,
Ciar li aspectis kiel ombro, che in ia capo in la lasta tempo igis tutte blanca. Nero dori garrante lin ec pensis che eble effective li ne longa attendos lian morton, che respondis. Mi ne volas lacigi vin per voyaggio, se vi estas malsana, sed char pro la amo, chiun mi sentas al vi, mi desiras havi vin proxime. Tial anstatau iri camparon, vi fermos vin en via domo, che ne forlasados gin. Postelli ecridis, che diris, se mi sendos acratuson, che carinason solein, tio estos quaseo mi sendus lupoin, por alporti shafoin, chiun mi estrigu super ini? Estrigu min, signoro, diris Domitius Afer. Ne, mi ne volas elmeti Romon al colero de Mercuro, chiun vi hontigus per via stelarto. Mi besonas un stoicon, kiel Senecan, au kiel mian novan amico filosofon, Hilon. Dirinte cition, li comencis rigardi circauen, cae demandis, cio ocasis con Hilo? Cae Hilo, ciu reconsciginte in la fresa aero, revenis la amfiteatron, porcesti la canton de la Cesaro, al proximigis cae diris, ien me estas, o radia ido del suno cae della luno. Mi estis malsana, sed via canto resanigis min. Mi sendos vin en Ahaion, diris Nero. Vi certe scias pri ciu monero, ciu estos tie en ciu templo. Faru tion, Zeuso, cae la dioi havigos al vi tian tributon, cian neniam ini al iu havigis. Mi tion farus, sed mi ne volas vin senigi de la vido de la circludoi. Ho, Baalo! Diris Hilo. Sed la augustanoi, contentei che la humoro della Cesaro plibonigis, comencis vidi che i voci, ne, signoro, ne segnigoti un cibravan grecon della vido della circludoi. Sed segnigumin, signoro, della vido de citiui capitolei anseridoi, che serboi cune prenitei, ne plenigus la pladeton de glano, respondis Hilo. Mi vercas, ho unuanasca filo de Apollono, greca himnon ie via gloro, cae tial mi volas pasigi quelcen tagoin en la templo de musoi, por peti inin pri inspiro. O ne, ec crisnero, vi volas el turnigi de la sequontei spectacloi, vane. Mi juras al vi, signoro, che mi vercas himnon, vido vercados gin nocte. Petu la inspiron de Diano. Scia, estas fratino de Apollono. Hila mallevis la capon, rigardante colere la cestantoin, chiui de nove comencis ridi. La Cesaro dume turninte sin al Senecio cae al Suilius Neruninus, diris. Presento al vi, che la destinitei por hodiau cristanoi, ni successis fini apeneu cun duono. Tiam maliona Aquilius Regulus, granda competentulo en la aferoi concernante la amfiteatron, en pensigis momente cae diris tiui spectacloi, en ciui partoprenas homoi sine armis, et sine arte, dauras prescau same longe, sed mal pli interessas. Mi ordonos doni al ini armiloin, respondis Nero. Sed la superstizia vestinus vecigis subite el medito, che demandis per mistera vocio, ciu vi rimarcis che ili vidas ion mortante, ili rigardas supren che mortas quaseu san suffero, mi estas certa che ini ion vidas. Dirinte cition, ni levis la oculoin alla malfermaggio dell'amfiteatro, super ciu la nocto comencis iam etendi sian stel broditan velarium. La aliei tamen respondis per lido, cae per scherzoi supposoi, cion la cristanoi povas vidi en la momento del morto. Dume la Cesaro donis signon al sclavoi, tenantei torcioin, cae forlasis la circon. Post li iris la vestpastrinoi, la senatanoi, la officistoi, cae la augustanoi. Thank you.
La cent dec sepa fragmento della romano Quo Vadis de Henryk Sienkiewicz en la esperanto traduco de Lydia Zamenhof finas nian hodiavan esperanto elsendon. Gis la raudo, gesignori.